Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũtonyi wa mwana mũka, vala tũkwete aka me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ilembe, kuma ilembeta itũ ya Ũkamba, vala matũtaa na kũtavya nĩ kyaũ maĩvikie na kũtwaĩsya, kana nĩ mawĩa mekũ mathũkũma kuma na kwĩthĩwa mũndũ mũka avikie na kũtw'ĩka kana we akekala nyũmba na kũtethya mawĩa ma nyũmba. Na vala nĩtwonie kana mwana mũka nĩwavikie na kwosa ĩtambya na kwasya, wĩa wakwa ti wa nyũmba weka, ĩndĩ nĩ wĩa wakwa kĩla mũndũũme ũtonya kwĩka, nakwa no nĩtonya kwĩka. Na nthĩnĩ wa studio yaitũ ũmũnthĩ twĩ na mwana mũka ũmwe, ũla ngwĩthĩa ndimwete nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ, na vala kwĩthĩa ndatũtavya nĩ maũndũ mekũ ala avikie na kũtwaĩsya. Na nĩngũmwona nthĩnĩ wa studio ĩla ĩngĩ yaitũ, eka nĩmwĩvike na kũmwĩa avike vaa. Nĩ karibu nthĩnĩ wa studio sitũ. Nĩ mũvea nĩ ũndũ wa kũnthokya. Na yu nĩenda ũtavye mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV, masyĩtwa maku wĩtawa ata na umĩte Ũkamba wĩkũ? Kwa masyĩtwa nĩtawa Nora Mũtanu na nĩ wa Martin na numĩte Ũkamba wa Masakũ, Kangundo, Matetanĩ. Umĩte Kangundo kũla, wĩsĩ kũya napeawa aka ma Kangundo. Ona ndiminia, lakini ĩkwatwa naku nũvikĩte na kwĩw'a aka ma Kangundo ti mothoka namo. Ĩnĩw'ĩte, lakini ngewa isu ĩ sya ũvũngũ. Lakini wana no mũndũ, nĩsĩ ũndũ umanaa na mũndũ ũmwe. Noĩtha no mũndũ weekiwe o kĩndũ, no mũndũ mũka umĩte Kangundo. Na eka ata, ambĩĩa asya ũyu. Na yu mũndũ wĩ Nora Mũtanu na nĩwe nĩ wa Martin, yu ndĩsĩ Martin nĩ ũla twasasya better half kana Martin nĩ wethe, lakini isu ti syaku. Nĩenda ũvike na kũtũelesya nĩ wĩa mwaũ wĩkaa ta mwana mũka, nũndũ tene tũnonaa mwana mũka wĩa wake onaĩ nyũmba, ũsyae syana, ũvũe ngũa, uwe. Lakini yu nĩ kyaũ ũvikaa na kwĩka nĩ kana ũkwate ĩla tũmĩtaa living, kana ũkwate kĩndũ kya mbesa sya kũvikia na kũsukuma maisha maku ma ũnĩ? Nyie nĩ mũandĩki wa maũvoo. Nĩkwatĩa kala me mũsyĩ, twĩna mũandĩki wa maũvoo, na wĩsĩ mawĩa amwe nĩ ma andũ nĩmonaa nĩ ta ma aũme, lakini ũmũnthĩ nthĩnĩ wa studio itũ twĩna mũandĩki wa maũvoo, na ũla nĩ mwana mũka. Na yu mũndũ wĩ Nora ũthũkũmĩte nthĩnĩ wa ũandĩki wa maũvoo kwa ilungu ya myaka kana myei ĩana, na wĩthaa ndũthũkũmĩa kĩsese kĩkũ? Nthũkũmĩte, mbeka nambĩambĩĩa vala nthũkũmaa, nthũkũmaa kĩsese kĩtawa Kyeni TV. Nakyo kĩsese namba ĩmwe kya Mũkamba nũndũ vai kĩngĩ vaa Kenya. Na nthũkũmĩte vu kwa ĩlungu ya mwaka ũmwe na nusu. Nĩ mũndũ wĩ Nora, nĩkĩ wonie kana ĩla ngũthi sukulu nĩthi kũsomea ũandĩki wa maũvoo? Na nĩtwĩsĩ kwĩ mawĩa maingĩ, ve mawĩa ma ũĩmi, ve mawĩa ma walimũ. Na nĩkĩ wasakũie ũandĩki wa maũvoo? Nasakũie nũndũ natwĩe nĩwendete kuma nĩ kana. Ĩla twĩtaa passion. Ĩla twĩtaa passion. Na nĩnavikĩie, namina form 4 nĩnoosie, nooka natwawa course ĩmwe. Course yĩtawa Social Work and Community Development. Na nathi nasoma semester ĩmwe na na drop. Kyu kĩndũ andũ aingĩ matesĩ, na drop college. Na ĩla nanengiwe fees wa kũiĩva next semester ĩsu, kana mũula wa kelĩ, term wa kelĩ, nĩnaendie nemanthĩa sukulu na nalika nambĩĩa ĩka ũandĩki wa maũvoo, kũsomea ũandĩki wa maũvoo. Ĩtina ĩw'a mesie ũmanya, asyai makwa ĩw'a mesie ũmanya kana ndisomaa, kyu mandwaĩte ngeke. Kwani kwa maũlasimĩthĩtye kana wonie social work? Wĩsĩ kwa mbe wĩa ũngĩ mũndũ wĩonaa yĩ syĩtwa social work ti wĩa mũthũku, nũndũ no twonaa nĩ wĩa, nĩ ta NGO ĩla wasasya kũtetheesya ene nthĩ. Twasĩte ĩvinda yĩla kwekĩka mbanga ta ya kĩw'ũ kana mwaki. Wĩsĩ andũ asu mamũvikĩa, ketha ĩkũthesya nthĩ. Lakini nĩtũkwona wavike na kũsyenzya. Na nthĩnĩ wa ũandĩki wa maũvoo nĩtũvikĩa na kwona saa ingĩ aandĩki ma maũvoo maithaa na ũthasyo kana ĩla tũĩtaa freedom of the press kana freedom of the media. Ta ĩvinda ĩla Bwana Miguna Miguna wasyokaa vaa Kenya, nĩkwakũsiwe ngusanĩsyo nthĩnĩ wa kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta, vala aandĩki ma maũvoo mavatawa kũvikĩa na kwosa maũvoo asu kana kũkolany'a maũvoo asu ma kũsyoka kwa Miguna na kũvikĩa na kũthamwa. Nũkwona kana Kenya ve na ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo? Eka namba kũtũnga ũvuvu ĩtina vaini. Ndyaema ĩka social work nĩkwĩthaa nĩ course nthũku. No kũla ngoo yendaa, ngoo yenda kĩndũ yĩthaa yenda kĩndũ. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ kana Kenya oyuyu, nyie nditonya kwasya twĩna ũla ũthasyo wa kũtangaasa. maũvoo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, twĩ na ũthasyo ũla waĩlĩte. Nĩtwonete aandĩki ma maũvoo mavinyĩĩwe, maivinyĩĩwa, nũndũ nũũkĩa, ve ũndũ waku wĩkĩie ũkunĩkĩli wa mũndũ wĩkĩte ũndũ, na nũũkĩa, nũkwona mũndũ ũmĩlye ũndũ ũsu, nũkwĩka ata? Nũkũka kũvithũkĩa. Kwoou nĩtonya kũlya ketha ve ũndũ silikalĩ ĩtonya kũnenga aandĩki ma maũvoo ĩla freedom ĩla yaĩlĩte. Na ĩsĩ aandĩki ma maũvoo nĩkyo kĩoo kya community. Ĩla tũmĩtaa watchdog. Ĩĩ. Yu kwoou ĩla nye nĩsĩ kĩndũ na nĩnakĩvithĩlĩla kuma andũ ala me ndũanĩ. Sũsũ ũla wĩ vaya ndũanĩ, naema ũmũtavya ũw'o ũndũ ũilyĩ. Nĩwĩsĩ ndeĩthaa esĩ, ndemanyĩthw'a, ndekwata ũmanyi ũla waĩlĩte. Na iwe nĩtwonaa aandĩki ma maũvoo nĩmavikĩa na oneka nĩtwasasya kana nĩmatanĩthasya nĩ nthĩ, saa ingĩ nĩmamavundĩasya. Ta ĩla kũnawete kana kumana na mbua nene ĩno yende na kũsua, nĩtũnavikie kwona mĩvea yĩ kĩvathũkany'o yĩvikĩa na kuyumĩla kwasya kyaũ. Andũ ala mailye kũndũ kũla kũtiĩku mavikie na kwĩka ata? Kũthama. Ĩndĩ tũnonini aandĩki ma maũvoo nĩmo manaĩ mũsitalĩ wa mbee, nĩmo manatumie amwaitũ kũya, ĩwe na ala mekũya mũsyĩ maimanya ketha nilye vaa mwandĩki wa maũvoo. Kũu no woni waku kana ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo no waĩle ũtongwa ta nzĩa ĩmwe ya kũmanyĩthya, ona ketha ti kũtanĩthya ene nthĩ, nzĩa ĩno ya kwĩka ata? Kũmaelimisha kana kũmatavya nĩ kyaũ kĩendee. Ĩĩ, na katiba article 34 nĩyĩandĩkĩte, nĩkaandĩkĩtwe nesa kuhusu ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo. Na kũngĩ, kumana na ĩndĩ mitandao ya kĩũmũnthĩ nĩtwonete kana ũandĩki wa maũvoo nũvikĩte na kũkwata kĩla tũkĩtaa changamoto kana challenge. No nĩ kwĩthĩwa nthĩnĩ, yu ũnĩ wa ũandĩki wa maũvoo nĩ wĩva yu kumana na yu? Ti ĩla andũ mavikĩa na kũeka nzeti mũndũ kũsoma kana mũndũ kũkwatya TV kana kĩsese avike na kwona. Nĩtũkwona matukũ atha kwĩ mitandao ya kĩũmũnthĩ vala mũndũ ũkwataa kĩndũ kyavika na kũkĩtĩka kana maũvoo ma mĩtũkĩ kumana na mitandao ya kĩũmũnthĩ ta Facebook. We wĩona ũnĩ wa aandĩki ma maũvoo, nũkwona kana wĩ mũisyonĩ kana nũkwona kana nũvikĩa na kũendeea na mbee? Ve ũnĩ wa, we wakũlya ĩkũlyo yu in terms of TV kana nĩ kanzeti kana nĩ No ũtũelesye mbee kwanza na kanzeti kana kethe kanzeti na ũnĩ ũtavye ĩũlũ wa isese sya TV, ũtavye ĩũlũ wa radio na ĩndĩ ndũtũelesya ĩũlũ wa mitandao ya kĩũmũnthĩ ĩla nĩ ta Facebook, Twitter, Instagram. Okay, mũno mũno tũyambĩĩa na yĩ kanzeti. Twasisya mũno makanzeti matukũ aa mayĩũsoma na andũ aingĩ. Wĩmethĩa o ovisinĩ, na mayĩũĩwa andũ ala methaa vu ovisinĩ, mayĩũĩwa andũ ala aeni, ala methaa mokĩte either kũtetheka vu ovisinĩ, kũmantha ũtethyo, masome mailye vu reception. Na makanzeti ndonya kwasya, nĩwĩsĩ TV wĩthukĩĩsye kana wene nĩwĩthaa wene na wĩthaa ndwĩw'a wasya nduma. Lakini kanzeti ũte mũsomu, ndũsoma. Kwoou ũnĩ, ndiona ve ũnĩ wa makanzeti. TV nasyo, mũno mũno twasisya, kĩla kĩvo kingĩ nĩ entertainment matukũ aa. Nũndũ ndwĩndavya mũndũ umĩte wĩanĩ anoete, avika twasye kĩndũ ta saa 2, nũkũkwata saa sya kwĩsa ũsisya, nũkwĩsa ũlika TV naisye maũvoo. E nzĩanĩ, nũkwosa simũ yake, alika o either Facebook kana o Twitter, amanyĩthw'e vuvu kwa vuvu. Ĩĩ, radio nasyo nĩsyũkĩte, na nĩona no syũthi o sithela with time. Lakini no ũseo nũndũ nĩtwonete va nthĩ ya Kenya ĩkwĩthĩtwe na ũthasyo nũndũ wĩsĩ tene yaĩ o kĩsese kĩmwe ĩno ya KBC, lakini nĩtwonete andũ nĩmavikĩte na kũnengwa ũthasyo. Na yu kumana na ũthasyo wa kwĩtha na isese sya twasye kĩkabila kana ila tũsyĩtaa vernacular, ila sitavanasya na kĩthyomo kĩla andũ mavikĩe na kuo, nũkwona kana ĩtambya nĩvikĩte na kũtethya mwene nthĩ. Vala wĩthĩa ve TV, ketha nĩ Akamba, ve Kyeni TV, ketha ĩ radio, ve Kyeni Radio, kana ketha na Ameru mena TV. Nũonete kana ĩtambya nĩvikĩte na kũtethya mwene nthĩ? Ĩĩ, nĩtethetye mwene nthĩ, nũndũ lũka ĩla ũmanyĩte, wamanyĩw'a kana maũvoo wamasomewa kwa lũka ĩla wĩsĩ, kana lũka ĩla ya mama, waĩle ũmakwata laisi mũno na kwa mĩtũkĩ ũkethĩa ĩwaelewa ĩ kĩndũ kyukyu. Na mũno mũno, Akenya aingĩ ala masomee ũndũ ũsu nĩmavikĩie ũkwata kyaũ? Mawĩa. Na ĩndĩ mũndũ ĩ Nora Mũtanu wa Martin, nĩtwonete kana kavinda kaingĩ andĩki ma maũvoo, na mũno mũno ala ma aka, nĩmũvikĩa kũkwata maweku kana ila tũsyĩtaa challenges. Maybe nĩwatũmwa tena kwaĩ na campaign kana andũ mayĩkũnĩa leve ya kula. Nĩkwetha ila twasyĩtaa tear gas. Nĩ maweku mekũ ala mũvikĩa na kũkwata kavinda kala mwavikĩa na kũtũmwa kũthi kwosa maũvoo kuma kũndũ ta nzau? Eka yu studio yu kĩla watũma we wathi ũmũnthĩ, thi vandũ ta Makueni ũkatwetee maũvoo, nĩ maweku mekũ ala mũvikĩa ta kũkwata, na mũno mũno andũ aka? Kĩndũ kya mbee nĩ ve ĩla yĩtawa, nĩmĩta ata kwa lũka ĩngĩ? Ve ĩla yĩtha no ta separation. Nũndũ o yuyu ndonya ĩtha nĩ mũtwae kana ndũmĩe another, ndũmĩe mwana mũka ũngĩ, mũandĩki wa maũvoo, nĩ mũtwae, na ena mũsee, na ena syana. Na ĩwosa atũmwa vandũ ta nthĩ sya nza. Ta Somali. Akakolanie, ĩĩ, ai akakolanie ũkelwa wĩ vandũ. Na athi, nĩwĩsĩ ndwĩsa ũsyoka, ndwĩsa ũthi mũthenya ũmwe andũ syoka. Kwoou wĩthĩa vava ĩvamesya mwanya, ve yanya yĩendee kwĩka ata? Kũlika vu, nũndũ wĩna family. Kwoou bado, asu nĩ vamwe ma maweku ala mwana mũka. Ĩndĩ tũimina nũndũ wa masaa, nĩ kyaũ ũtonya kũtavya amũika aka, kana amũika ala matũsyaĩĩsye na ala nĩ ma aka, ala masĩtye, ala wĩsĩ aingĩ methaa, ala tũmetaa ma slay queens. Ani ndithũkũma nĩete no nĩmanthe mũndũ na mbesa avike na kũnenga. Nĩ kyaũ ũtonya ũmathuthya kana nĩ kyaũ ũtonya ũmatavya ĩũlũ wa mwana mũka na kwĩtha, kana ũtonyi wa mwana mũka? Nĩ kyaũ waĩle kwĩka nĩ kana akongama akasya, mbesa ĩno yakwa ĩnĩthũkũmĩte? Kĩndũ kya mbee, Patricia, nye ĩla neana nĩnendaa mũno ũandĩki ũũ wa maũvoo kana wĩthĩe nĩnatw'ĩka the voice of the society. Nĩewe, kana wasya wa kĩsio. Wasya wa kĩsio. Asante. Nĩewe in a very, nĩmĩta humble background. Na nendaa wĩthĩe andũ nĩmamanyĩthw'a kana vaya nza vethaa na kwĩthaa, yani, saa syonthe ti ĩla kwĩthaa maũndũ me sawa. Me sawa. Na nĩenda ũtavya mũika ũtwĩthukĩĩsye oyu kana ũtũsyaĩĩsye oyu kwĩtha vau vomũ, vu vetu nĩvo nzĩa. Na oyuyu aũme ĩmaekie ũtwaa andũ mate asomu. Oyu ndwĩsa ĩthĩa mũndũũme wĩ kavanda kwĩ ata. Nũkwenda kũtwaa ũte mũsomu. Kwoou amũika, somai. Soma wĩmanthĩe kĩndũ kĩla kyaku. Mbesa ya mũndũ yĩ mũyo. Mbesa ya mũndũ mũka yĩ mũyo. Kabisa. Ĩkalya asyai maku maisha ala maĩlĩte. Ketha nĩ inyaku ekale ta queen. Ketha nĩ ĩthe yaku mwĩkalye ta king. Akũkũnĩa simũ akwĩa nĩenda ngili mbau. Ũkae ũkamwĩa, "Sisya M-Pesanĩ oyu." Ona yu ndweteela ũkũnĩa wĩka. Ĩĩ, ndweteela, ndweteela. Wasya mami nĩwaĩle ũya. Ĩĩ, kwoou twaĩlĩte ĩkala maisha asu ma kwĩtha wene ũnĩ wamũka kwakya, in myaka 5 yũkĩte nĩenda kwĩtha nĩva. Asu ĩ maũndũ twaĩlĩte ĩtha ona ithyĩ tũyĩkũlya. Ũmũnthĩ nĩnaamũka, na accomplish maũndũ meana, naanĩsya maũndũ meana, kana naamũka nekala ovu na TV, kwesa ũtuka, o nĩilye ũndũ nĩilye. Kwoou nĩ wĩtano kwa amũika amũkai, mũno mũno eĩtu. Vai mũndũũme wĩsa ũtwaa mũndũ ũte na kĩsomo, tafadhali amũka ũsome. Na ndũthi, Ngai ndesa kwĩtĩkĩla ũsyawe, ũsome, na ndwaĩwa ĩwe. Ĩĩ, na above all, tũyia Ngai mbee, nũndũ nowe ũtũtonyethya. Ĩĩ, mũvea. Nĩkwatya amũika ala matũsyaĩĩsye nĩmavikĩa na kũkwata ndeto sya maana kuma kwa mwandĩki wa maũvoo Nora Mũtanu wa Martin, ũla ũthũkũmaa nthĩnĩ wa kĩsese kya Kyeni TV, na vala nĩwavikĩa kũtũthuthya kana ndũkekale vu mũvaka wetewe kĩndũ, amũka soma, na Ngai nũkũtetheesya kũthũkũma, Ngai nũkũtetheesya kũkwata wĩa, na vamwe na kũkwata mbesa syaku. Ũsu ũneenewa wa ĩmwe na ĩmwe twĩ na Nora, na vala ĩndĩ nthĩnĩ wa mũthenya ũla ũkĩte, mũthenya wa katano, tũkethĩwa tũikwete mũndũ ũngĩ kuma mwana mũka ũngĩ, vala kethĩwa atatũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o na nĩ kyaũ ũvikĩa kwĩka, nũndũ mũndũ mũka nũtweni na mũndũ mũka nĩwe ũũngamĩe isio sitũ.